Sans dire un mot, les spectateurs suivent des yeux les trapézistes qui volent au-dessus de la piste, balayés par les projecteurs. Et devant l'entrée des artistes, à côté de Monsieur Loyal, se tient le clown à l'air jovial, qui sait dérider les plus tristes. Les acrobates ont terminé, la foule applaudit bruyamment, et les musiciens chamarrés exécutent un air entraînant. Attention, le décor va changer, et v'là le clown qui fait son entrée. D'abord 3 pas, une pirouette, la tête en bas, comment que ça va? Et en se dandinant, il s'en va d'un air nonchalant, en marchant sur ses 2 mains, les yeux malins. Il a de grands souliers, un pantalon qui fait des plis comme un vieil accordéon. Et puis d'un bond, il se relève et il salue, sous sa perruque son crâne est nu. On l'applaudit et il s'en va. Avant d'être clown, il était heureux, c'était un drôle de trapéziste, avec sa femme sur toutes les pistes. Ils faisaient leur boulot merveilleux. Et puis un soir c'est arrivé, un soir que ses nerfs l'avaient lâché. Sa femme venait de s'élancer, il n'a pas pu la rattraper. Mais le cirque, quand ça vous tient là, on y reste en changeant d'emploi. Trapéziste, clown, et puis gardien des éléphants et même des chiens. À la sortie, les enfants rient en l'attendant, tandis que lui, pour qui ne voit pas sa pauvre tête, c'est en cachette qu'à petits pas il sort en se faufilant et s'en va laissant aux enfants et aux grands leurs illusions. Mais chaque soir, quand le spectacle est fini, il vient revivre un peu sa vie sous le trapèze qui pend tranquillement. Et quelquefois quand on lui dit « Vous deux êtes un drôle dans la vie », il répond « Oui ». Quelle drôle de vie! Figaro là, Figaro ci, le seul coiffeur de notre ville n'était jamais, jamais tranquille. Figaro là, Figaro ci, dès le matin il était là pour s'occuper de son négoce, de ses ciseaux et de ses brosses. Figaro ci, Figaro là, il parfumait, il manucurait des tas de gens pressés, oh combien pressés. Et même il tondait quand il le fallait, les chiens du quartier, ouais, il les tondait. Figaro là, Figaro ci, chacun lui chantait ses louanges, les dames disaient de lui quel ange, sans savoir qu'avec tant de boulot, leur Figaro devenait dingo. Oui, un triste jour, quelle infortune, oui, alors qu'il était dans la lune, le surmenage lui fit perdre la tête. Il tendit les bouclettes d'un vieux chien vagabond. En plein cirage, il tondit la soubrette, et à la sous-préfète, il rasa le menton. Figaro là, Figaro ci, à cause de cette erreur tragique, dut s'exiler pour l'Amérique, avec sa trousse et ses soucis. Et pour payer sur le bateau son voyage en 4e classe, il doit couper toutes les tignasse, du capitaine au matelot.
quel sale turbin, la peau du marin, ça sent le mazout. Ouais, le mazout. Du soir au matin, pour gagner son pain, il les rase toutes. En débarquant, il inventa des cheveux bouclés pour messieurs chauves, en teinte rose et teinte mauve. Et grâce à ce petit truc peinard, il gagna des millions de dollars. Oui, mais hélas, encore la poisse. Au poker d'as, il but la tasse. Et maintenant, il est scalpeur chez les Incas.